דער זיידע האט געדינט אין דער רוסישער ארמיי אין דער ערשטער וועלט מלחמה, ער האט קיינמאל נישט גערעדט וועגן דעם. אבער וואס זיי האבן יא גערעדט איז געווען וועגן די פאגראמען אין אוקריינע נאך דער רעוואלוציע, אזוי אז מיר האבן פארשטאנען ווי שווער עס איז זיי געווען איידער זיי זענען געקומען קיין אמעריקע. איך ווייס אז זיי זענען דעמאלט געווען אין לעטיטשיוו, און איידער זיי האבן חתונה געהאט האט די באבע געארבעט אין א מין רעסטעראנט, זי האט געזאגט אז ס'איז געווען אזוי ווי אן ice cream parlor, און די פאגראמטשיקעס זענען אריינגעקומען און זי האט געדארפט אנטלויפן, איז זי געלאפן ביז זי האט געפונען א פענסטער, און זי האט געהאט זייער לאנגע פיס, און זי איז געווען א הויכע און א דארע, איז זי ארויסגעקראכן דורכן פענסטער, און ארויסקריכנדיג דורכן פענסטער זעט זי א גרויסן קאזאק אויף א פערד, האט זי געוואלט גיין אויף צוריק, האט ער איר געזאגט אויף רוסיש, זארג זיך נישט חבר'טע, איך וועל אייך גארניט שאטן, און ער האט איר געראטעוועט פונעם פאגראם, און דער זיידע איז געלאפן פון איין זייט לעטיטשיוו ביזן צווייטן, ביז ער האט איר געפונען, נישט געקוקט אויף דעם וואס ס'איז געווען א פאגראם אין שטעטל, ווייל ער האט געוואלט זיין זיכער אז זי איז נישט באשעדיגט געווארן. און דעם זיידנ'ס מאמע און זיין שוועסטער זענען נאך געווען אין לעטיטשיוו, און זיי וואלטן אפשר געבליבן, נאר מיין פעטער איז געבארן געווארן אין 1921 און זיי האבן שטארק מורא געהאט אז ער וועט דערהרגעט ווערן אין א פאגראם. ביי זיי איז די גרעסטע מורא געווען פאר פאגראמען. ווען ס'איז געווען די מעקארטי צייטן אין די פופציגער יארן און די ראזענבערגס זענען ארעסטירט געווארן האבן זיי נאר מורא געהאט אז אוי דאס וועט דערפירן צו א פאגראם. און אפילו אז קענעדי איז אומגעבראכט געווארן האבן זיי מורא געהאט אז דאס וועט דערפירן צו א פאגראם, אז דאס איז געווען ביי זיי די ערגסטע זאך וואס קען זיין איז א פאגראם.